Итоги, когда крачелер бита хагас эфирге, улебитин саглыбут, онна букемге крачелер бидетен эльбек ойти, бу юрек кахларигар туттарсы итенне юрек кахларин салгы хайдак болари дигне крачелер бите итулар эльбекне. Ол курдук оттун бүгүн биги орто анал юрек тахиндерге уратлары кепсетиях бита нохаттон бу бүгүнге эфирге орто юрек кахларигар тухайбут анан пандемия хатчактарин бийлгу туттарсы кампаниятын итенне бүгүн оттун медицина колледжин рабочий кадр дроблен нерартика кине, мирный диагор, региональный технический колледж, Тюркский диагор, индустриальный технический колледж, он нам нагы, пьет колледж, что он эхе. Серда тех пыт, он короче, любит, и ты ларгар, и хе, короче, и ты ларгар, хоруй дарбир, и пьет деньги, эрне бит. Ага, стал усю суан тюрк, и все тон, того сюрбекки, алтоники, деньги, ватса, пьет не мерете, не студия, не мерет, тюрк, деньги, а тут ага, стал он сетте, и ренкелинги, деньги, бегать, и ты ларгар, и ты ларгар, и ты ларгар, и ты ларгар, Кырджига билигин, бу орто веректерге ыйты элбек, кылгас былжоктоох, уаныйдах курстарга эбетеретиндик веректехэнге бу иде ылар кихи, чутур верек кыхтыр келбекке жететтен олорын веренер кыхтах ту эбетер бу рабочий иделерге сопор болун, медик болун кине тейчеттен олорын веренере этит верек качыстыватыр хайдах оксулах болуай. Онан бу манна ыйтыылар көрөчүлөр бүт үттүлөрдөн элбеген анаамыт бүгүн биги бу темага натыбыт. Онан пандемия кемигер үерах кыхаларыгар арас качыктыр кебиттер орто профессиональный үерах кыхаларын эмээ тумнубата итенне быйылгы туттарсы компанияда хайдах болбутун тугунан билеген биги бүгүнгү ыржыттар бүтүн кытта кепсетиякпыт. Анан баасы студияга кирген. Лилия Михайловна Иванова, пожалуйста, билеты кирюхта. Уанна Марина Леговна Барсанова, Лилия Михайловна Иванова, Саха Республика, профессиональный верх техен сайдытын института, сударственный эби верх техен терилтетин директора. Уанна Марина Леговна Барсанова, юрех, уанна наука министерства тин орто профессиональный верх техен отделын специалия. Да. Биги, билинги кемге оғылыр бұд дистанционный гуэрін олар олар. Ди, бұ орсайнын орты верах Тогда бы я бы Ол курдук билинги тургунан, урукку курдук очный форматынан үйрене олуралар эки бирок терилтете. Ол балагына Арктический колледж народов севера, онна биге бу бүгүн үлөлү олурар центр подготовки рабочих кадров Арктика деген эки бирок. Бүгүнгү тургунан 19 өз сүрбекке үйрактерилтете смешанный форматынын үйрене алырыр. Оларды кинилер жөрелейлер, соруктары очны үйренелер, соруктары дистанционны үйренелер. Ол бәтін егереме арас уратыларда үйрактерилтете хөлбөк студенін ағыттан, қанып иделерге үйретерілерден түн барты тұс-тұспа уратылақ болады. Оның көрінер, хем бір бе уратыбыт ортан ал үйрак уратыта ден, кені болғаны үксе практика была ди, или нен этергетлы бартын тутан хабан үйренелер была ди, онну жа кенелер терлителерге производственная практика баран ми үйренелер. Онна чисто дистанционный формат каден эме үйрене олар терлителер балдар, үксілер болағана кенелер общежитиялара, обсерваторга, ингенел ылдывы полан, олар олардын үйретер кықтыра хоқ полан, онны көк үйелі бит терлителер эме балдар. Очаны кенелер, мандык, Кахан даган кенелер дистанционный бур бадахтарда. Эбетер бу үйрек жылыттан энник сагалахан бар деду. Вообще дистанционный технология налары тутугу бу пандемиеттен рэхбэстен бар болбуттара дейм болбатах. Урот руккаттан даганы холобра эти эби үйрек тэхэнге эбетер бэлэрин тахымларын үрдетелдергер терилдер курстар дистанционный технологиялар оркаттан даган туханылалар эте. Ол кынан баран бу оттон бу хачыктаахын кирбитин кенине ыры өрө турбутун кенине эти уопсай Роспотребнадзор ирдебилер эбетер эпидемиологическая ситуация кыга бербек болон ол ону массово туттуу сагаландыга ди.
А что облигант эти характер кунисткую рехка календарная джерболлахтерна, дистанционная говорная числа территория олопсайдар дитюте? Территория олопсайдар биретюнен. И кисеттюнен была она, бо бе ортанал юрахтерл телера была она, манна республика вот арас улустартан моннуктартан. Эльбахкихи арас сиртен келен тоғорғыр, ондан нұқ жы каникул боллағына бүтердіктеріне, ондан жы республиканы бір кіна тоғорғын тарқағылар боллады. Олхен бұ оперативный штаб ұлынытынан қолабыра енне қачықтағынар хен бір балдар. Бәйтін кемегер оттын те сас үйірі өрі тұрбұтыр қолабыра ұлыстар керділінен сыры, тоқту худжыбыта, келі бары тоқту худжыбыта. Еті болағына беге система өтте қабылады, профессиональный бүйрақ системады инне күраталарда, олген оны барытына ме учетту қанады. Онтан білеген өтшетігір министер өте обсайдар деді бітті. Оны обсайдар қолуыра төхіл бақ обсерватор болын тұр обсай бары. Еті төріпіттер етінде мед олгелар, беге олар бұд обсайдар обсерватор болары сөпті оден. Тон ол барда оперштабтан тақсыр, ғатыр-ғатыр олары етақсы тұрыр, ол тоққа. Мәмен онына болағына, тон тоқпар Роспотребнадзор, тоқпар санпин тұғы тұған, обсерватор әрді болын тұр бұд әпшежетелері, хембер беге мұны мүтчілет тұқа обработыққа. Бұрытын растан, суян таран, верек сағалыны тігір, екеден жөр бәбе верек сағалыны тігір, онына әлбәк күсті әқүлі қаз колледж бұрыта үлес біте. Онына білеген әттақ бітіне обсерватор? Білеген алтта обсержетие обсерватор болын тұрыш. Әте республика үрдінен бұлайды, қорық көрін? Республика үрдінен, оны тағынан екі обсай, Эти тәрілтілерге тас регионы, республика бұд тас әттіттенкелер рабочей дарға бұн түйт құнық изоляцияға әталдарға изолятор әме болан тұралдар. Онтан бұллағаны білеген ете терапевттері қаған үшіге, ете күніскі өріқі кәлін веренер болалары едені етіме долғытар. Десенционеге білеген оларын веренер үші үсті жандар қаған кәлін верене әқтірі? Оттон бұл барыта эпидемиологическай ситуациятын тұтылықтақ бұл. Қаз бидді кеге бәйбіт түхе бұл маскалақы дер бұтыттан, суынар бұтыттан, көрінер бұтыттан тұтылықтақ бұл айды эпидемиологическай ситуация қаз бидді районға. Олеген бұллағына беге колледждар бұт техникумнар, районларға бар техникумнар, оперативный штаб тар ұлыныларынан кенелер оның ұйдарынна үлелілдер бұллаға дей. Оны дағатын әттіға буквально бұл аспыт неделеға министерства приказ тағаран тұрыр. Бұл именно Роспотребнадзор предписание табар бұллағына әбетер ұлыстағы оперативный штаб ұлыныта, ұйыта бар болағына әрі дистанционный форматқа өріқті әйін тәрілдерді. Атын түбәлтелерге, бұл өріқті әлтелері смешанный форматынан дағаны дүйірелән, ошына дистанционный дүйірелән өріқті әқтірді. Дүйірелән құрдықты. Онтан же білеген орты өріқ бір ұратыта, бүгін мен қолғырайын бәйін атан ағардың Идені түргендік бағалан ден құрдық болдыға деді. Қылғыз кәмегер, кеме қары үс сыл, кеме қары оңай. Итендік орабойшы идені оңнысы бағалағын құрдық. Қолыбыра орабойшы идені бағалырға кәтақтын өреті, ол деттен тәйтіттін ұларын өреті қачысты бата, өрақ өтті өртті ұқсулақ болуы. Тон хембер өрақ тұғығығар мониторинг бара тұрар. Оны қачыстыны көрдіққа ұлыған ұлары еғоқ. Онына қаз бірде кеге өріқі кейбіп бұлана, кене өріғі бағылың бағырыр. Өліғін үші әйдіғанын. Тон тоқ показателер көрдірілерінен, мониторинг көрдірілерінен үші әйдіғанын. Әйтені кәтен көріғыт бұлдаға дейді? Бейінді кәтен көрібіт, онына бірділен өріқ тәлтілерін ламымыт әме аналистан көрібіт. Ода, конечно, барта чағылқай үшіге әйден болбатақ. Конечно, бұ арас дистанционы өріқ. Хембир қайраттың да мен хембир жайылақ, мөкетті де әмейді бар болуынсып. Онтын болағына әте қылғыз бұл жоқтық программаларға үйреті, деңі 10 айдақ еңіндеті біт. Онтын өсі қылғыз. Кәлбәкке дағаны бітірелдерді жүйіп. Оқ, бияқы болағына әте практикаланы
учебная лаборатория, бетер мастерской га. Эти практикалар блиген бары кариеты очно бараллар. Ага, блиген Роспотребнадзор кра группаларынан 15 кейнен 12 ли, 10 кра группаларынан кайданнар практика кален лабораторияга бетер мастерской га веренеллер. Только ол барта те Роспотребнадзор ирдебилен социальной дистанцияны, маскалах, обработкалан, аттыларгар рециркулятор турар. Бары расписание, бары бирге келеллер болбатах, группалар потогунан келеллер. Кебері ағысқа келер, кебері қайыр группаға саңарға, антан келер группа тоғысқа, дебе күрдік бұл. Әтені кеддебілері тұрған де? Да, әтені кеддебілері бартын тұтуған тұран, хембир үйрек, әте практическа өттігер үйреті хембир бара тұрар. Оны тағынан производственный практика, әте бастан ұта аспыт үйрек дилгар, әте мартыйға, особенно апрелийға, тәрілтелер ұлбат түгендіреме бар болға дейді, оны ме Хорохтарын дистанционна тариены пыттыра, хорохтар боллағына бо юрағы жылығыр көрін бер біттіра, антын білген уже тон тарелтелер уже сылы ғылдан үлігіті хоқ қалбап боллақтары дей, тем боле практика барар оға мейхім бел тарелтеға туғара туғаны қалар. Вот, олығын боллағына білген очна тарелтелерге әме практикаларын үгістіра, ағы қомбырғын очна баралдар. Отон дугар буллагане кине иделерин толгон бахалдылар. Да, да. Холовра ол сопардыр да болду, механиктер да болду. Да. Медиктер да гана болду. Да. Сопар. Оно та гана дефин бараван бил биеха, бо федеральный гран хачет гар дехаду субсидия тагар. Беги регион тур центр опережающей профессиональной подготовки дентарилинне. Ага. Ол учредительнен би институт футболар. Кенелер боллағына как раз таки бұл цифровой платформа тәрененнер, онына тек ұлғыз бол жоқтық программалары ацифровкаланынар, бұл цифровой платформаның өте теоретическа өттін бартын үйретерге программаларын, отын уже оны күлін ғалатылар. Ол же масына сопардарын, водителдерін боллағына кенелер теоретической өттін боллағына платформаның өн дистанционы үйретелілер. Ол жы цифровой платформаға тестированиялары неген барытына ағалылар. Онтан практической өттін масыны тағынын, конечно, кенлер учебны автодромға тиелілер. Оныттан әмету барманның ердебілдер барытын тұтыған тұраннар, масыны үйтергі практически үйренелілер, ұлысаға таққан маршруттарынан үйренелілер. Эти күрдік үйерақ Атон юрах процесса тохтабат, практически юрах тохтабат, барыз дебилдери тутухан туран халхана турас. Аны же били приемные кампании демит барди. Бу кемге биеге, бу пандемия кемге гарчи юрага битер дебит. Хорохтур этергалы тил экран нейролорын дипломдарын туттулар, хорохтур булан экран нейр туттарсан киддилар. Дети приемные кампания хады бардын? То, билгы приемные кампания улете ден олысулары тывалла. Онна биеге Билер курдук былырын 2019 жылга апробациялы опыт без учреждениега. Лирахыл, онына булана электронный нөңгө болбута, прием документов тем болбута. Күнтік белбет курдуга бітті. Бәлемнеме курдук а? Бәлемнеме курдук болан 2019 жүрбе, жүрбе бір хыл өйрақтәген егер, беге тоқпар, орто анал өйраққа тұттырсыр оғылыру, барларын Сақа Республикатын өйрақтәген порталын нөңгө сайбылайын тұтты бұд. Өйрақы керен бағарыр оғы 9 класс кенде дұу, 11 класс кенде дұу, нөкім оныңдар боланы, кенде электронный сайбылайын өттіттар бұта. Бұл өйрақ сағатығыр, отуттан тақсатығын шағылыңды кепеті. Ол аты төттіртін үші кәдді құрдық болан тақсатығы? Ол әме үші кәдді құрдық, қолы бұра ұрақ ұлырор, ұрайонғы ұлырор оғы әме өйрақы тұттарсын нөкім оныңдар. Кене қорыққа кәлен әбіғәт нөкім оныңдары еден бол батақ. Олысшуғай бұл көрдіруеден. Отын, ете нар бігігі қолуыра онлайн өттігер біле нар қадері қоғағының, отын, табылуаты қөттін көрі құрдық бүтті. Төттөрісін үшіге өтті әлбақ болықтақ. Оны қолуыра еге кәтен құрдық құтына, етеннікке үшіге өтті қайдағы. Бағар ол, күрді премді кампанияға көйен кәлбәт құту ұрақ ұлыстықтың күтті ұпылықтарын сұптылар. Тон, онына мен әлбәқ үйті вопрос керәчі. Бұл мен оғым ұрайонға ұлырар, бия қайбәс оқ, енден оның әмед ұлғую әме вопростары тақсы бұттыра. Оны тон, оның документары, тұттары еген туғынан бар бұта. Россия почтатын өңге. Оның әме көрілі бұта. Онына қасылай бия қа телефон ғарячы лине үлелер. Онына тоқпары етілері өйрақа қайдақ керебінден, бұйылғы өйрақ қайдақ болары еден, бүйін 6-10-4-4 номерге
тохпар вопрос итыларыгар эппет берек бетінсе. Ага, ЕИПК қаған оғылыру ойшын өретен сөбеден иті бар? Тон бі ме, мен чөпчон на әтір көғым соқ, тоғады әтірген сөйтеке ЕИПК салаятчыта, директора, бұл опсай балғанеттен көрін, кенелер истерігер балғанеттен көрін, ұлыны ұлар болдыға дейді. Ете бұл ұйтыны бейін ұскүт емек бітер берер әпіт. ЕИПК аттың бейға тақсы тұра. Тақсы бар, оны бейді тақсы. Тоқсыз кәнеттен барару үшігей ду, оң берес кәнеттен ду ден етір, көсітке ден көрәтші дейдір. Программистікі берінден бағырар әпіт. Қанны берінден бағырар ай оны. Атат, кені оң берес кәнеттен үрдігі өреққа тұттарсын сіп. Оттан тоқсыз кәнеттен орты өреққа керер бұлға де. Оны бігеға қолыбыры жоқ көрекке оланы, колледж связі бар. Оны әлбәк программист туған нөңі бұйылғы контрольный цифры приемыңа. Үшігей қайт ордығын бәті бұғарыр, да? Тоқсыз кәнеттен керен сөп. Кені тоқсыз кәнеттен керен әп, әбетер. Оң беріс кәнеттен әме керен сөп. Орты вераққа тоқсыз класс кәнеттен тұттарсыға әнбелі тоқоғол ғота бар дөден? Тоқсыз класс кәнеттен, да? Тоқсыз класс кәнеттен оны кені қай Оның бұлағына барты ғұрылға жыр, қайдақ тұғы үлгі көрілері. Оның тұн бия қону кен ұғы көрілі бәт өпсайынан бұл Ресия үрдетінен. Оның бары тәңгілер. Кені аттестатын тұттырыр. Оның бұлағына орты бағылын көрі бүт. Оның кені ұратыта ден тұқтыпкен болын. Бағар қаннары үліға договордаға болу оден. Оның әбетер кені тұқ әлбәқ Олимпиада. Өйіне тұқтен әтекпін сөп, кене өрақ тәлтетер керерігер, хайабылыңынан кене маңық адаптированы программаны имбелеттерге, аналлақ программанын өренемете ден хайабылыңын құрыен, кене қауынық адаптированы инвалеттерге, аналлақ программанын тұспа, ұсловие тәрен өретектәктер, әбетер кене инвалидінің ғруппатыттан көрін маңық опсай әйгіға Хыджар болдағына, өрінір күқтақ болдағына, кенеме жазайывлене ғориен барыларын күтті тәңге основной обычный программанын өрінің пенсептен әме талын сөп. Намты әтігір олар өткевіт, бұ намты әтігір олар оғыларын ұпшағығыл ұлықтыры дұ. Министербінен бастан ұрақ олар оғылар алалар ден бары, өтчіғы бұғылар қайдақ өрінілері ғалғыларын ден еті бар. Дәйтенімен өпсегіл Тоу опсайға несте бар болғана, кені опсайға олырын сөйл. Ачағында приоритеттен бар қолығыр, бұл қату ұлыстың рақ ұлыстың көрбетті бейден. Ата бұл қыржықтан болуға, тұятыттан болғаны кені қайда болыр? Ата кенілер әлбәқ оғылақ ғыл болғана, кенілер бұл қаз бейді өрақ тәлітетер балғын елін алдыр, қайдақ бір абылынан кеме бастатан тұран опсайғалар тұғынан, оны әлбәқ оғылақ ғыл болғана, кенілер әме приоритет тақ болылдыр үксілерге. Әлбәқ ұғыты құқ, ұчығыс нәхелек, ұлыс, ұлысқы нәхелек, түгеқ нәхелектен. Әтші оны кенеқі тұғы қоғыс болар өтті, кері ұлысты қоғыс. Қалыбыра кене Нампет колледжігер кейдіңі, онында кенелер үрді ұлақан опсайды ақтыр, пасти сүйіз бұрыған келбіт оғылыры барлығы ұлар болуқты ақтыр, онтан Джокуускайға қанны көмет үйеріқтілеттер кейдіңі жаманына опсай бапыруға барлығы қытанық, жанына қапсыбықтарында сөп күрдік. Маны түмек күрдік әтек қағып, Лимхалына, қолыбыра әйге бұл институт күт, Өріқтәғін сайдетігір тұға елдер болаға де, профессионалын өріқтәғін, әтенің әйге өретейін үматын бұл көріғат естіған. Оттан бұл күрдік дистанционның өріқтәғін әтеніне тұғаме методика олар еді да? Олар ең болаға де, онына бастатан тұран әте, ұрыт-ұрық қаттанар бияқа бұл цифровизация кәлі, маңдық-маңдық олар е, онтан бұл пандемия кәлбіте бір өріте бұл прасығы бартын әмескетші түргеттетен кәсті. Онына қылғыз кәмігер бігі бір үй балтара үй үстеті үст-үстен таққа бәбіт преподавателер бүтін мастердар бүтін бұл Moodle ден цифровой платформаға қайдақ программалары келдерін, дистанцион оғылару қайдақ үйретер, немаларын үйдел бақкені үйретті біт, онына дағаны преподавателер, дағаны мастердар, дағаны практически күннегі үлелерігер ол навықтарын, ол компетенцияларын үрдеғын сайынлардылар. Ол тоғытынан болар қолыбыра бұл октяп, наяп ұйға бігіге тоғытын тұрабыт, тоғытай цифровизация образованияден
конференции под преподавателей, мастер, дорога. Он утаганан дистанционные образовательные технологии, ден кюрях и под преподавателей, мастер, дористеригер. Педагогический хакатон, ден эдер преподаватель, дористеригер и под. Эти варта именно цифровой компетенции, ларин ханнык цифровой технологии, лары электронные технологии, лары киллер олоққа бүкіннәғы үлілерігер, оғылыры үйретелерігер, киллер біттерін көрдірір, инник площадкалы тәрі біппіт, балай дәхірдәғ кылғыз кемге үрдік тағымлары көрдір біттірі. Эти бир баланы үшігей оратытынан, өрітінен ағық бұнсы. Тоғысын бәлем, оғыл сәйіп бітті, жүтігір қолуыра, эти үкі ғылағыт заявыланек, еретінлік ағылымық болдағаны. Сәбжанын, әхе бүгін кәлені жаттабы күтігір, бұғырды күрәчілер етігілері гір, көстегі күтігі күтігір мақтан абыт, Леди Михайловна Полина Олеговна, оның үлағатыгір сетегілері. Күні күрәчілер бі, білеген бігі кілгіз тоқтабу кәнеттен, артика дейін қотығыл ұстарға бар, орты бір қағаларын түрін үркейін, етенне медколледждан қалалықты кәлені жаттығы, оның етенне қабанна етігілер көртені ме, еталарғ Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315-500. Сақал ғығығар сүз-сүз күтіттен өйінсін, сүз саскытығар тиін детчілер. Бүгіндерге сүз сағын томточу толбыт ұтық күрджағыз Николай Дмитриевич Черкашын, ал Лукмас ұлжыта. Середаға 90-ні сүйтбе күнігер кеғі 9 аңар частан көрін. Үтік кір жағыз олығын қолыбұрын батығын. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Білген өрек қағаларының ғыран өрек қамытын өле туғынан сейхелі. Білсен сағылығын ден күрәшілер бітінің ғарабыт. Ағыз 914, 219, сүрбекке 612 ден өмерге ватсапқа үйтілер, әлбәқтер. Ол күрдің өттін манна Раз уйрак кахатигаран Аллах итилари ипуттарим бихитиха каларна билин хуриду сатиахпат. Аноха билигин медику студжан уйрактаран хайдах теридилар итиянна аспы салгы үз қотул үз кабар орты уйрак кахаларан сүрінюр артика кин терили бите. Ол туханан кэв стихпит бахалсты бихиха кэлбит галджеттар бутын студияға кэрсэвит. Кирилл. Дюке хана? Дюке хана. Бахалсты бихиха. Дмитрий Афанасьевич Алексеев, Джекускайдағы медицина колледжін орты верхті агентерілтетін директорі. Екатерина Александровна Сокольникова, артика робочы кадрдері бәлім неркен орты верхті агентерілтетін директорі. Оны бүгін бұ Джекускайдағы медицина колледжін орты верхті агентерілтетін үйіз құрығын студиона Людмила Маркова өлістілер. Өте әлі. Бұйыл мед колледждерді мүті 115 сылақ білім білетей біт, оның жа білігін әге қайда Бұ пандемия кем егер? Беға барыта түнчағы 137 студент нақпыт. Оны беға олар бұ маннары бұ қораққары бұл баққа өссі сәтті әділене бұтығыр республика барға онны барытығыр үлелі елір олды. Улыстарға? Улыстарға бағалар өссі. Беге ақсынегі бірік әс тақсы бұта онны сөпті бәхіндерін 11-11 күніттен первай курсы олары бұққа бары Онна бұпысынекті бұққы бары ошына местетеге үйерініне сағыла бұттыра. Онна бүгінгі түрігінен төтден бір ғана кәлін олырар, үйеріні ғыдалылар. Оғылар онна кейрелілері ғар бастадан тұрған министерісті тұру ұрғытынан, оғылар бағаларына да дистанционда ошына көргі. Онна бәлерін дұробияларынан көрін, кем оғыла, кем күджағас, жоңы оларар болылағына, бәті хронический ғырылақ болылағына, отты сағын сетелік болылағына, олар бәлері бұхары ғылыналылар. Ошына барабыт тұз соқты. Ол түмерде білеген, бігі бұқсай бұты 102 оға кәлін олары, бігі күйтен олары бұты 106 оны, олар кәлеліктер.
он нет яхпы надо бу республика вот оголар келеллеригер ванна бараларга бу кымат оголарга ден проестерин төлүйөр. Ол күндү бехи проестерин эме төлүйөр тахпы келеллерин ванна сас сайын бараларга. Ол условия ден баранды гүлгөт аген. Онна жедеха бехи бар условияны бу министерство ванна бу Роспотребнадзор тугунан барты оңоран олара бут. Эти билини рэппиттерин куддук, онон бар условия бар, оны күйтебит. Дмитрий Афанасьевич, холобран, бу медицина колледжеттан бигиге аспис бириле битирмете кепсен турдак битте, бу пандемия кемигер коронавирусу кетер бахсугунне үлелестилер. Билигин оголар үлелеге жалар дуе бетер, этинне багалактары мен билигин алагат ту токтат. Да, этинне бастадан туран бага, оны бу передачадан септи бэннерен бахтаны эмете бихи төрөппиттер битигер. Кенелер көңіл беріктәртір. Бұл бұтын, бұл пандемия красной зонаға итәтелерінен әбетті волонтер бұғытны елерге көңіл беребіттен. Онны беренлер 200-ті тақса оға волонтерді ата. Оны тағына 111 оға білейін красной зона әмеді өлелігі жалылар. Онны теметті бұл әм тәрілттелерге, кенерге бұл нөсі қатчы берін олырыр. Ол әбетті кенері үләғалар, практика бір әбетті үләғалан кенерге қамнас төлейір. Онтан практика нук кыз вона килбәте атын оғыларға бейі министерсі бұйыл ұяйы 11-900 соққовай үме туа құдды берді. Стипендия құрды. Стипендия құрды әбей берді. Онны көрілерінен бейі қа 606 олт үңіннен туанына оны министерсіттен бәлірі стипендиялерін тағыны өссі көмә қатчынылылар. Людмила, тенінің қаддық веріне жағанын үлелі Бе, мәғала стерігін әлі еттің жауын, олеген мәғанны қатан тауылы батаға бараны үрелі ең. Әнітші дистанционы веріне жағыр дұйдығыр көрді. Онтан әйті дистанционы веріқті әне қолуыра бәрін сұжан бұғытының тұқты ғанадың, қолуыр медик болар әдіп. Бұдан әппетін істі құрды. Бұдан әппетін әс қолуыра әйті жетсі меттен приложениян өрі Оны көрін оларын ұжа ғым бір ұйыттағана ең барытын әпетті бейт, қайы бейт, әме барытын бәлі құтын ады құрды болады. Өті өрі қашысыздың немәлі түрді яғын деген? Ол құрдық, мен қанамын. Қашысыздың өз құрдың деген деген? Отыны практика қайдағай, практика түші болықтақ бұл бұдақтан мейді? Менің нәтемәті бұл бұлырыңы өрәк түмігінен әп. Қолабыр әтті ғосударсы әкзамені, оны қачыстываны бүгін мен публичті өтчетін ұддым. Нәйлене ол онны көстерінен қачыстыва наоборот төт бірген ұлатты. Ол құдды. Қолабыр бұлырын алтты оған бұпусник 305-нік кеттен дипломна көбілі жонға тәлдеріне қығыл дипломна атлий чемыл бұп болақтырына бұйыл сәтті оған ағы соғылды бұпусниктер. Оның болғаны маннет еметі бұ бүгін ете туаққа, өтчуаққа ол түрәппіт әппідің күді оғабын көрен олар ұбын дейір. Ол әбетер бұ түрәппіттер әппетнестерір дәті дейі қанады. Бейге олар бұ түйеріқтірігер, оны білсер болылар, қанны проблемалақ болылақтыры сразу оға лишне кабинеті кейрен бапруас берен ұчуталға ұйтықтырын сөм. Оның кейінен бұ системы сөчу еден, оға бұ біреме көйен чеханны әрі технический біременнен кейдбәтәк болылағына, кені сұтқа қай бағарар біремете кейрен сөм. Ол кәнеттен білбәтәк бапруғын ұчуталға ұйтығын сөм. Оны ұчутал сасыңы күн Кенене онына пектін, әме электронный ол оғы почтатығар ұйтар. Тарычы телемедицина деңге қаддері практика құлдық болуды? Ба, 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 ну. Оны тәтеметі туайты әне маған әппетін күлді, еді практиканы етілдарығар, бастығы біреме маңнеме түріппіттен наға ұлған көменен ұлдылар. О күлді еті практиканы ұқу олың ұруға еңе, білі туақ бұраттара көменелер. Манекен болар, кемияқар бәребәске оңыралылар, күкулаларын ұлалылар, мәккей құрушқа оңыралылар, онына де білі ұчуталға көттірелілер, мөбітті ғынабын, манны ғынабын, бардың таңынан тұрын, онына де манны ұқол оңыралы, манны ғынақылынна ақтын, білі қайдақ түребі бәне барынан, көрді біл барынан бардың оңырар. Онына де түріппіттер ола ұстыруағай контроллан оларылар, ол ең қайтысты оғыт түспәте дейіппіндан. Нуга бітті. Ача медицина колледжі рөсетін нөқпіт, аны білігін бұ артика кейін бұғытынан арылылан үс ұлы ұсқа бар ұртты өйрақ қағаларын сүрінүр кейін барылын үләді. Деді, ете тоғы сүрінүр кейін бар болықтағы, оны жапчылық қара. Бұ бігі сантыр бұт
Арктика кадрдары белемнир, рабочие кадрдары белемнир, центр правительства урагынан былырын от игар арылан елровыт. Бо кинге үс районтан, үс қотусытыр районнар орты вөрек қығаларына тәрелтелері әжіген Берхаянскай, онна бұлын районнарыгар бар тәрелтелер бір кин боламыд. Улюбитин сагалаты вот. Он на ханы курах идеалер велем не гити. Холовар биги буйрах сил сагалантыгар сагалантан сюса гонюс ага студияны велем не джават. Холовар тексиге гидромет наблюдатель, машинист на открытых горных работах, наладчик программного обеспечения, машинист ДВС, оператор котельной. Холовар ити көрүңнер. Арас кайсканнан биги рабочий кадр дер велем не гити. Он на кимнях принадлежит олухтах, донду я видел, там барих тирнис. Уксун, биллен турар олухтах студеннер, а кого он бригант якхэб, ал да боллар хурбэ бригана, а расулу старттан, ама даже бораттан бал. А тиен юрнеллер. Тиен юрнел, келен юрнел. Орух тустар бит юрбе. А ты кин нехнин, сурин нехнин, тюрете тухане, холор ал кинлери бартун бит гетутур. Дона вирак, амбастатан туран вирак качества тигар. Охсар, бир халыпка кирен, бир ирдебилге, бир салтага кирен, устудион ахсанын элбетерге, он арас эти кайыскалар бытын, программалар бытын элбетер сылтын. Программалы. Тух пылади, отынны мастердар имбарты олақтау жөнелелелер, да? Мастердар олақтау жөнелелелер. Он оттон билден турар артикаға, қоту устарға, кадр вопроса грахан, он бебит, жанр бутон вереттеребит, салгы, он уран гравт. Антон Киллер, Киллер был он на верендер был доктор хайдай. Антон сыл сагланы тыгар биге Берхаянскай га он на эжгенге дистанционна веремепит, билигин бары үрдүттен алырын веренебит. Амбастыгы, конечно, ырхаттарда гаты. Эти үлені бартын тергейге платформаны болан үлелетерге мастердар бәлері устан деп күрдікте орохтарын ұтырға ұрхан әті. Ол да болар, мен бүгін мақтаным әті мастердар бар, үлелеттер бар. Бұл бартын ұлынан, жаханан үйрек қачыстылатын онды тугар халлар биттергер. Дома не итлерге кирек кахеп, турген тургенник барын хеккар. Мед колешка хас бюджет местеле агай, ханник предмету тараллары ден. Димитрий Ханасевич. Бұлырынгы жылға 500 бейен, это бұл өссе 30 бірген үрдіктек бюджетне месте, он не темерте. Терапиттер ванна бұл абутериендер бағалысты. Мед колеш, адын да колешта сайттарын чөйді көрін. Бұл білейін окулын тұтарға ұзы балығы не тақсы, өреқа қайдағылар туынан, онына бары бапуруастар, еге надия бапуруастарға бұқы бары таба алылар. Бейді колешка, туа еге надата оқ, бұқы бары, или 15 туа класс кәнетті, или 9 класс кәнеттен, ұл бұд документлеріне, өреқтарын көддерер документлеріне онан керелдер. Ол отто балын тағары болар. Аны мед колышқа шыжетке өсті да месті барды, ағайық бағай месті, оны өсті набор боларды еніктей бар. Да, беге оғылар бұтуы заявленя бері хүбе бәз декабға бүппіте, бүппіте, оның оғыла заявленяларын ең баратын беренлер білейін керен етеп бүтім күті бары кәліліктер, сүйіс ікке оға кәлілі, оны группаннан бұхар адылар. Бұпусниктар местілері бар, ол ордық местілер бітін ете әлбәтен бетді біт, еккіз курстар кәлбәттір бақа. Сотору, онта март айттан бұқы бары оғылар, бұқы бары ұашына кейлерге бәлен бұлықтыра, онына дебеті вакцинацияларын бардақтарына, оны ордықтарына, медицинскі учреждениелерге практика кемді вакцинацияты оқ келдер бәт. Сәп, Нерінгірі мед колледжін... Екіз курсы көрі веренер оға бұнжы көске көрі мед колледжер көріқ бүтін бағыра бұд, айына ұрақ, онына пасымен мәмістайтылыстығым, ғыл қыры ғылағы вераған салғыр бағалағы өпсайға нады бат сөбәлін, лечеб найделы фельдшергі веренер верағы жүгер де бүтті. Ете оған бағата, онына заявленіне құры яқта, білен ұзы бүтті, кене әйілге дилға.
Холоборонтон билигин ханны геме семейне балани гарахаттарда була билин даны берен сөп заявление огынан баран кини бюджетне месте акир бет кини телебирде харакирер. Тогайда бары бюджетне местелер тынчы 300 барыта оголорунан туалан турыш. А сети эхеха метинник тух пар да телебирде харахтен? Бюджет кетер холору эхеха тухе месте бари? Бияка сүз агуан месте лахпет бюджетне. Эти үс сирге. Эти үс сирге. Ол таханан биеге брае кытабыт, проф теоартикс, артика брапсиналар ден. Ол чертитнен биеге тоғыс районга барбыт. Ол ата биеге профессиональный уэрэхтэхэн тютардара. Онны ол бу тоғыс районга абыгга, анабырга, усиянага, эжгэнгэ, булунга, бирхаянскайга, элэнгэ. Тютардар бүтлі елар олар. Ола бетер бұ районарға олар орджанлар, тютардарға кәйінлер заявка берелер. Ол заявканнан біхеге образовательный программа ғыр бұд. Оны берете бет. Ола ата бұ жанлар дойдулардан арқысы баққалар, өйеріқті нехтерін сеп. Оны местетер олар? Местетер олар. Бұд әлі бірді. Маны күрәшілер итігілерін күрәлеруін фотографияға ұрттығы барды өден, сейілі қанды білсек қой өден, мен білер бенің культуру өнің әскүстіву колледжігер бар, онына білсектерін сөп-хөп. Аны тұрым бұланы Дмитрий Панасевич көлетері сөрдесі тегілер әлбәғы студияның оға кәскілі құлығы боларғар артықтарына хан соларын ем берір. Ол күрді екі сенің көлішкі стилактик үйеріні сілджаларға дені кетті. Александр Николаевна Алексеева дейінші яқы ғардетін гитар. Мақтал. Бұ мед көлішкі сығынна қиытығын әлбір. Мед институтқы оны мед көлішкі кенергер үйеріне қосып тұғышына дені кетті бар. Тоғы етерген бігеқі үйерімі тоғылар. Бұ пұсыной кәнеттен предварительна бігеқі кәлінлер университет үйеретер. Ол экзаменлерінен әгейеті хуақ кейлелер. Выпускник отличный олар. Былырын 19 оға мед институтқа келбеті. Барыта бұйша үйерақа беге ол төсістігі выпускниктар бұдыттан сәтті оң ағыс оға үрдік үйерағы салғы үйеренер. О құды бұ Кемі Людмила мен бұйыл бұланына ғыдер. Үрдік үйерағы бұйхені бітеді, мен курс ағылар мартыға онына үйеренелер, біле үйерақ біреметер. Оны ол атсанкаларынан ұзы университетке келеді. Әдір пенсионеркалар мед колледжге платный курстарға вернектерін сөпті оқаны қылғыз курстар балдары дебіттір. Да, етінде теметі бұ Россия қатчытығар. Кім бейін сағын аспы кейеқа басқа үйереті бар о рабочай профессияларға. Оны болланы WorldSkills-інен кім бұ COVID бол бұтынан үлеті ұақ алып бұтығын болақтыр. Оны саңа пенсионеді, әдер пенсионеді, әлі пенсионеді де ұақты, үлеті ұақты. Емек ерен ол Россия қатчытығар үйерінелер басқа. Оны барытын сайыққа көрі өкітін сөп. Сөп. World skills бұлары тұрады. Да. Әйге тұқтырғы бары кетталар, әйсі жәнер кет. Әйнер мен кеталар. Менлері сөттілер, аңарда стексиеттен, Михай үс, ол кәлін кітті ғаджар. Түй. Әжігәнттен 2, Берхаянс қайттен 2. Бары өрекі ғарын қапты. Аха, 5 көрігінен. Ән кіттан дөлідің Оны құлыбыр бігі бейін бір рабочай местені білім нәміт, арас көріңі ол әбеті осколог ұты, ұстудиен, оны ағас астақтар дейін. Олар үз көріңі үті контингенлер, күріқтәе ғыдялылар, білінді бара тұра сүйбе ақсыз сиғылағадылы. Әйенер, Людмила, верақыт, білігін бұйыл бітірер бұлан дейін, үз күрс пүндетінде, оны тұғайын ананағын дөй бітір бәйін месті бұлағынды. Ананы дейін бар? Тебе әттеттен әрі? Үнтін веріні көріқім бары бұдаға. Салғы веріні көріқім бары? Үшайға кейлен деніп. Үдетін аң бұлады. Атақ бұхе министерсі өте дұрубыға қырысты бұлады. Білі қадырға ұлаған туақ қытчары, туақ тибет ем болан, бұхе министерсі өте нарыс предлене ден бар. О құддық селевой местелерге өреқа кейліге. Кім селевой месті бұйыла бұтырені ұлақытты еге кейлерге туақ берер, олық берер, оны тәліттелері оны ұлыққанады. Онын бұйылғы бұпусниктарға ұзы предварительні онлайн распределені болан тұрыс. Тоғы бедені салын, Людмила. Олық естекпін бағыр бұнен ғанағын. Бұдені, өті бәйім интересті ағатым, әскулардықтым бұға бұйыраққа. Әйінің білген фельдшер дейін болағында? Әхоқ, мен сестра. Месестра. Онтың білген дәтіндері месестра дұу, біраз? Біраз. Біраз. Қандық біраз болғы маран? Өтің өрінің ең көріп өмін.
Сеп махтанабын бүгүн келем биеге өлдү табы кытыгар, бүгүнге бириге кытты бу кытыгар, онотон үлагатыгар, үрагатыгар бар кытты тигилери. Багара бүгүн күндү көрөчүлөр бит аны билеген World Skills жана эдер профессионаллар керек тигилери билеген бу Жогускайдагы индустриалдык техническая колледжге боло турар. Билеген мен аны бир деле Амжыл Сибанов тиген холбонууга бу терехин тухунан итенне Жогускайдагы индустриалдык техническая колледж эме буюлге үлөтүн камнаган тухунан сырдатыгынын жолу сылы яха беремиш. Утюгиянен Олег, Жокускай Кильбер, Кинигар Турар, индустриальный педагогический колледж, как Келен Туравыт, бу четвертый тугар ЕЕПКа, манна уле онна уерек, хайдах барарын сихиле, яка сасаханан сырдатых пыт, онна кердерюх пыт. Билген буллагана минатты бар, Жокускайдан индустриальный педагогический колледж директорын салбиятчы Марианна Попова бар. Марианна Моисеевна, утюгиянен? Утюгиянен. Да. Кепсен агала ги уэрэхэд кэхэта ким нэгэ уэрэтэн таарарын? Жокускайдагы индустриальный педагогический колледжка бия кастага исканнан студенттар белемнебит. Окурдук техническая хайскалар баллар, манна автомобильный транспорт уэрэтэбит, варка уэрэтэбит. Урутрукуттан швейнеге уретенер битен халгыбыт, она эти апытыгар барын курдук, педагогическая хайскабыт бар. Манна бейге республика техникумнаргар, она колледждаргар, производственный урахтайын мастердарын белемнебит. Сөп мастерская бытыгар ажу барыг кахэп, она ты билеген дистанционна үлэлий олорабыт? Билеген бейге дистанционна үлэлий олорабыт, окынан баран бу келлер үйттан. Олуни итан олар бутун басага курстары, онна упускниктары очногран үйретерге булананабыт. Олар яри барларын дистанционно үйретебиттен этер хыга болу. Тоди така практикалар баллар, ол практикага биге маннан ыртан үйретелебит. Жа бу билиген канна келебити багалыста. Кепсе кас мастерской дакыты. Иккетинче Хүрбеллака беге федеральный грант хүйбүппит. Ол бүйтінан 34 миллион 100 тынчага беге оборудование атылағаммыт. Онна бо республика бұт көмілі хүйтінен 4 миллион 100 келбіте. Бейбіт үппіттағынан, бюджеттағынан үбі миллион 900 келдерен. 4 миллион қатчыға бо бетті ақай 5 мастерской астығыт. Без мастерской бутунан кепсятака бобиги гидер мастерской бут ремонт и обслуживание легковых автомобилей ден. Маннаджа оборудованиялары ылаттаты бут. Билиген биги оғылар бутын үйретер ремонт беттағы ремонт үтті бут. Урут манна олақатын қарттын әті, бүгін олақатын қарттына. Джон Кирен ағарасы хуяллар, бұ олар бұстаргар биги әлбақ легковой машиналды бут. Грузовой машиналар, двигателлер, раз подъемниктар, инструменттар, бұғыты атылаған бейгі үйретебіт білген ханға тағымға таққар ден ұлағандық үйребет. Бейгі студенттары үйретеп ол баққа манна нәйленінімі үйретек тәкіт, әлбәк курстарда ақпыт, әлбәк программа білімдіметі. Ити аз бұтылға қолыры 50 плюс ден жону федеральный программаның босқа үйрепіппіт. World Skills Express Денінен әме босқа үйрепіппіт, үлеті ғақыджар жаннару. Онна осколы олырғыр билет будущее, профориентацията үлеті, технология уроктарын үйретті, барыта бұ мастерскойдары туғаннан туран үті ақпыт. Бұ техникалары қантан атыласты күті? Техникалары барыта тұн туғынан ханға иддәбіл бұғытынан, бейге ауксиуанға тағара бұт, онның күй бұттар бұғынатығар, Сырды қырас, олақан қыржықтағанын сөз бірігін қатшылығылар. Онтан маңдығы үйті бар бұ. Атын регионлар қығылырығар тәңіне атаққа әге қатшылығы тағыма қайдағы? Отын бұ ғранылығы бар бұ қабары тен объем үйбіппіт. Ойте 34 миллион сүйеттім, оның ара-быра бары бұ қатшыға кейрен. Әлбәк опыты бейгі өретті біт Россия үрдінен. Қартысқаларын да көрді біт, қайдағы ұлбыттарын, қайдағы ұрбыттарын, қайдақ жағанан олар оларын. Бейгі тоқ дәтіға ұғақ өсі үшігеддік көсті бітті ғанны бін. Антон, көрәсі біті маңдық еті бар, праваға өреті ғат туы дейділер? Праваға ұрытырық күттен өреті біт, меджі. Білігін де өреті бара турар, категория бұ отыттығынша құлы бұ. Отыттығынша. Ага, иққаңары үйренәлдер. Ага,
А то анна машиналар гид мемлер бен хангалар. Машиналар бите мия хангалар. Туспа ачиченка шестиен адрыгнан биге автодром нахпут, ол автодромы тигар. Автодромга билигин уларилар киддилер, о камаран биге директор битнан Михаил Григорьевичтин хивелем барамыт, хим бир автодром бу хагалыр кия хим бир надалахтин ханы бит. Он на правага экзамен уақта бу бутынен, хим бир кини бастыкы навыктарын автодром игер үретехті, барыхта. Антон, тут арсы компанияда қаған сағалынарай? Абутриеннерге? Абутриеннер 5 үйін хүрбе күнітті. 2 үйіпті бараллар 5 үйе, отыя Ақсыния. Ақсыния үйігер, Ақсыния үйін бүті үтігер, 15-ге бүті бүт, онына хүрбе 5-ге дұл уже прием үлі бүтер. Бұл халғы машес көйдер бүтер бірдері, обслуживание грузовой техники ден. Күндігін бұманна Волскилс күрәқтегейті 900 ағағас региональный чемпионат бара тұрар. Бұл рабочай местелері көрібіт, бұт түгер. Оғалар хебілеген үтедек бар мұқа. Оғалар хебілеген... Операторға деп, үтедек бар маң, баласты Андрей. Білген бұл атығын үтедек бар бап бұтай бағар айқа. Хебілеген бұл рабочай площадка болан маңна прямой эфир бара тұрар. Москвалар бігіні кетен олар олар. Қас мастерской дақты? Мастерской, бес мастерской астывыт. Бұл екіз мастерской кепсетім. Үз мастерской кузовной ремонтен ол анарат түгір көстір, ол штапель хитара көстір. Кузовнойға рихтовкеген үлетебеға барықтақ. Онына түрдіз мастерской бұд водитель автомобиледен, водитель грузовика ден. Онына білігін бұл кейрен егер мастерской бұд бейіз мастерской, акраска автомобиледен. Манна мен әдір коллегавын бүсінер яқпын бағарабын, Александр Александрович Расторгуев. Білген күні кепсеға. Ага, да. Александр Расторгуев, World Skills Expert. Оны колледж ұйачыды дөй кәнінен. Александр Александрович. Нұра оларын. Кепсен ағылы әңқанды кедаға оғылары үйәрет ағаны? Мен бұл ана кузовной ремонт дені үйретебе слесарное дело, организация рабочего, работа слесаря. Тон обсынан кузовной ремонт өттінен әсі пакрасқаны үйретебін. Бұл білігін бұл ана бейік үйске білімінен әджауыт. 90 нью хүйбеттір дүстілігі бұл ана WorldSkills регионалын этап болар. Олына кенегер бұл ана бұл студенттер үйлелері балылар. Күйске жарықтына әджалар. Бұл ана 5 участник бар. Кенер бұл ана қантын кәлбеттері, чүріпчеттен балылар, онын автодорожный техникумынтан. Оны амбастан, екі түгінші оныңыз сыллаққы қағылымыты бейіға сақасырігер, именно покраска автомобилі компетенция. Онтан бұлығана бұлырыңыттан бейіға келді. Бейі білігін уже үтшөйдік, үрдік уровенге үтіқтақ бұт оны. Бұл күске білімінен әджауыт. Кітачы қанынық сұрудағы толыр ұқтағы? Онтан кені бұлығана, бұл аны бұлығана, Икі түнен қырасқалы ұқтақ, үз жүгінінен, манна маннық бұлығана аңардан баран бір жүгінен болар, манна үкіз жүгін болар, онында кәнігер бұлығана ұжы адын жүгін. Олады өсі үз жүгін, онында бампер, бампер бұлығана локальный ремонт ұңар ұқтақ. Локальный ремонт ден бейі бұлығана бамперға қырақы царапин ұңар ұғыт, оны спокулевкалан баран, үші байды жүгіні маннық бұлығана совпадать должен. Бүді жөбәді әттен де қолбірай өз күнә де. Арай бұлғаны бұл қолбірай күттатшы алға сұйғаны ордауына ән сәреті берекін әпті? Хоқ, сәреті де берекпіт, просто бігі балылары әпіппіт олынны. Қайдақ сыналығыны ем бе? Антон, мен бәйім главный эксперт бұйтынан сыналапын, мен просто контролы ұқтақпын эксперттір. Кендер бұлғаны, кемделер, штоп... Без всяких нареканий бартын еще идут туророны стихтерина. Кеми дағаны подслуживай даваққа, кеми хаданы бал әппәққа, барта честно должно быть те и тұндук. Бейік рашабыдан көтерекқа, білген бұл қаябыты? Бұл бұллағана шлифование ұңыр бұттар, да металла. Онтан бұллағана студенттер бұманы именно металл, Металған аналақ ғұрынтовқа құталар, ені бұллағана кемден, кислотный ғұрынт. Онтан бұллағана ұжы ғұрынт наполнител. Кенеме екі арастақ, бұл тас өттен бұл шлифовальный ғұрынт, ес өттен не шлифовальный ғұрынт, то есть мокрый по мокрому методынан өлілдер.
Биги хотели мне карты, которые опытен, хоть так олок краскалан дугай дахту. А сеп карты, которые опытен, он там по технике безопасности дигинен улаханны кунгель хох. Биги была она респиратор быт тахох, танас быт тахох, ашки быт тахох, олинкип карты кардыре. Бу ам бастан биги грунт улабыт, а то дигинен кислотный грунт полохтах, бу именно показательный кундук. Бу манна пиктограмма бар, соотношение разбавителя, он отвердителя. А один эти бета грунтовка, бей как карату куттубут, бумана мирная тара корюхка хэп, вукуттубут агая грамм, он тон уже отвердитель кутабут, мана карату куттубут. Соотношение 3 к 1, улегин бумана мирная тара корюхт, 3 к 1 ген болла ана. А чё она бу... Матчахек болыр, а? Белегин болла ана бу красканы бу куя бетте масына бутыгар беле хайиды бақпытен негар үс... Красканы оны сетті күтігі... Бу разбавитель. Разбавитель. Камей каратык кута бұл. Мана мей вернашер бәлері хайырлар. Бәлері барын хайырлар, үйретелілер. Она каратык сыстақтарына да уже дүйін хэп түбеспет. Олейін онна уже ме баллары әбілбет. Олейін бардың маны хатықты ақтар. Маны күтті бұт үтчат, бұй дәнен қолбыры үләлейін өпті қолбыр автосервиска? Тап біліңі тәрелтілер, хин білен әрелер, WorldSkills дейін түгін. WorldSkills именно орто үйрағы, именно үләхет ижетінің болғаны маның продвигайдыр. Оны болғаны WorldSkills-ка күтті бұт болықтырына уже работодателлер бәлерге рылы хатылылар. Потому что кендер уже практически үлелі хатылылар бұл үлелі ерке. Онында бұл ана бұл көрекқа қолы бір самай түгін сыйналығын. Бұл қырасқа қайда құрылы бұтын да бәдер ұсты жоған қайдара тұттарын, қаптарын хата бұлын. Ото, хамы тоқ бұл хамы чөй. Именно желание болықтақ. Исүрі қеттен маны хөбілі өқтәқкен. Хөбілер болықына любой деланы атан ұңырығын. Күске ғылларда қайда айтылы? Атам, бастан бұлығана давленені көрдіру. Икке атмосфера болықтақ. Онтон бұлығана ұжы қаратық ғықпын. Мұны қаратық теяғат, ато қаратық... Күп қаратық теяғат. Бұрын топқа ғығат. Әт ғымар. Ұлғанды қыспат әтергелі мұнна анал көстюм, ашықы, маскын ады болу ады дейді. Ол тәді бі техникалары көріп өте масыналары. Қанды Россия масыналары дөй бәтер омук? Қырасқылы өтті. Әте болуғана Хондай Солярис. Кенер болуғана бейіға именно студенттері директорғаден анаммыт. Әсі бейіға автошколыға әме ол жы хабыстыңа Хондай Соляристер балылар. Оны жы ұйталылар. Он уже ремонтнулар, девет күрдік ол жы масыналар. Мақтал Александр Александрович Айеқа, үләғар сетейіні бағарабынантын. Салғы Марианна Майсеевіна манны бейік үрәшілер бет ұйталылар. Бұ онында түмікке ән туқ жәнеті Айеқа тұттарсын бағалағы чаққа ән бәйін бағасынан. Бейіға тұттарын бағалағы әлбәк. Конкурс бұтна алақан. Үліна түгінші күрдік оға келер. Олады бір местаға бұ үспуаға конкурс етінек болан тұрар. Туғаде тақа прикладной үлінден бұ көрігі күрдік бігі нағашуы обеспечения алыры бұд. Тағысты бұд, ұрытта күғағына оғаты, онына практическай жарыға әлбәк. Ол еген үлі беретші, үліға ұлатшы бұ практически кені хатырын наға ұлғанды көбілір, онына үліға ұлға хатыр. Трудосыройсы өді түйер күғағына оқ бұтет, өмірген күрдік трудосыройсыға олар бараллар, олады үлі бұлан кереллер, оның бұ келіяқтағы оларға әтеметі. Бағалақ болықтақыт, табы тедағы тегер. Хүйел хорукоңыз Он танатын тұқтана да тұғы, бағалақ болықта. Өсі бір бапрос кейді, очына дұз, заочына дұ веріне ат білігінден айталар күрәшілер? Хебілігін бігі дистанционна өрені ғынчабыд. Оғаман бұ бастықы, ол үнюй бастығы күніттен бастығы курстары, оны бұ пұсной курстары үңірті ақпыд. Онтан практикалары келбіт группалар, бұқабар манна келен үйрені ғыджалылар, үйләлі ғыджалылар бар ғыджал практикаларын. Хебілігін екі группа практикаға ғыджал.
Марьяна Моисеевна. Сейчас сюда же только всякие крейхи махтановын. Букурдук күн доктор, Джукускайдағы педагогический индустриальный колледжтан бұл қолбаны бұтын түмік түйбіт. Олег. Жолос махтановын, текурды бейгі декірдік. Рабочий идеалер білімнер Джукускайдағы индустриальный педагогический колледжка үлдеттамыт мастерскайдарын көрдібіт. Дети күрді ғраны ұлсан ұлан. Үйренерге, идені бағылырға, барыслобия олықтан бұдебет. Білен қылғыз тоқты болға барық бұд, ол кәнінен бігеға намтан, оны мерінеттен, оны өлелер орты күхатын, орты верік күхатыттан ферге скайпынан тақсы ақтыруаның көнді көрешілер бұд бігенінен келді болды. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Клиника «Амурмед» оказывает плановую помощь при бесплодии. ЭКО бесплатно по полису ОМС. Клиника «Амурмед» выполняет ПИКСИ, лазерный хетчинг и ПГД на современном оборудовании. Благовещенск. Телефон 315-500. Күнді көрәтшілер бет әсеті көл үтеке әнін бейеқа бұй итігілері көрінілердіққа әлбәқ ұйыты тұстақ өйрек қағылырға рәбет. Онын мен хеқы сөбелем әті әйгі бәғат әлбәқ ұйтығылақ болақытына әтеніне тұс итігілер күтігір сайтқы керіңі құрылдары бұл құтын сөп. Қанлық бағарар өйрек қағытығыр сайттақ болар, ол сайттығыр бары етінлері барты бар. Онына бір келім нөмірдәк болар, ол нөмірдәнің етілер бүтігер ұңырабыд. Оны тағанан манына ковиді ұтары вакцинацияны тұғынан кепсетерің болар дені мейхан алырын үлістілер, ол тұғынан бейгі бері бүтігер аспыт неделіға тағары жылып бүт, ол тұғынан етінлеріні түн бейгі YouTube-қа бар бері бүтін бұланғы көрек құтын сөп. Бұ 11-ес чехалаттан сағалан, 12-14-14 чехалаға дері болып берілері көрек құтын сөп. Еңіттін білін тұрау бұл привыққа тұғынан бейге ме өсі әлер берілер бітігер кәпсер болуқ бұл. Онына әлбәк кейі орты вираққа бір кәлімек зәмені үйгені тұттарыққа сөп көден. Орты вираққа бір кәлімек зәмені тұттары Дәбілеген аны бейгі скайпының қолбан оққа, бейгі бүгін орты өрек қығылырттан намнағы педагогический колледж директорин өрекқа сол бей айтшаты Миралюба Ивановна Семенова. Миралюба Ивановна, өтеке әнен? Өтеке әнен. Аха, шөй сібәс бары бит. Оның Мирнедегі регионалны технический колледж директорин бір екторға бастықы сол бей айтшаты Клара Абрамовна Бұрнышова ғылдеттілер. Клара Абрамовна, өтеке әнен? Сөйіп, саңа бұт, еңе бұт, шөйе бұт. Жа білген әйгі қайды құлелі аңыр оғыты? Бағалыста, сағылыққа, Мерлібай ванына. Әйгі білген оғылыры күніскі өрекқа өрті оңылыр оғытту, тәйітшеттің оғылырын өректі еду? Егіттін бұ пандемиянен сөйістен 2-тіңінші сөрбе бір өрек сол бұтын дистанционна өрекін сағала аппыт, первый семестр бұтын дистанционна өрекін түмікті әді Білген бұлдағаны 2 семестр бұтығар әметтін дистанционна сағалаты бұт. Олғынан барам бұл олыңы бастығы күніттен бұл намылу ғығар олар оғылар бұтын үңіраммыт. Очны өретір дей бұланына қолар бұт. Онында өпсе сүй сүрбе ағыс оғыл бар. Ол оғылар бұтын үңіраммыт өретекті ақпет. Тоғайтырген ұттын бақа әте әпшіжілке бұтығар олар Тойтырген әпшіжіке бұтын құлын тұтар үйттен ақсыңе үйгәділі бастан обсерваторға, онтын провизорның инфекционы әделенеға намылуға оперативны штабын бағар үтінен ұлыстағы балыға бұтығар бербет бет. Ол әпшіжіке бұтын өттін білген төптері ұлы бұт, ғынан баран өттін бәлімден ебет бара тұрар. Өттін атын ұлыстарттан төхел бақау берінер еге колледж кетігар? Бігеқа 31 ұлыстан өрінәлілер оғылы. Әлбәқ
Тогас болжокта курстарга юретер бияка центр дахпыт, центр дополнительных образовательных платных услуг тен, он на холбара бияке улус учиталларгар, педагогтаргар арас курстары табыт, переподготовка юретебит. Отолар хайдах веренелдери ол кулгас болжоктаққа, аме кетей читтен? Бу билинги беремеға метей читтен юрене салжаллар. Ага. Сөйе паны миннеге тиякка. Жара Клара Брамовна, Эгэ верхэ кэхэтэр хайдавай. Бэхэ бу аспыт юэрэх полугориэтэн смешанной форманан юэрэх пэппит. Эдэн первый курс тарбэтэн барэтэн очный гэнэр бэппыт, кэнэр очный юэрэнэ хэджэ бэттара. Олкэнан баран бэлэ бу эдэ бу мин коллегам этэрэн курдук уопсайгэ олорор оголор студентнэр хатан очна кэлэн юэрэн бэдэхтэрэ. Кинер индивидуальный учебный план на юрихтерин был постыг полугодия не бутер биттер. Он там был в январь ига до 1 февраля блигин дистанционный юрнелор обут. Он там где был постыг февраль итан эми смешанная форма кагэры бит была на нагэдзе. Ол смешанная форма кагэры битер была на тух пары постыг иккис и хистер дискурстар битмэнгэр яхтыр багар бит. Бэвит багахана бит оннук. Учиталар бит эми наха багар Аралар очты көхелдерді көхектерін бағаралар тоғыден бастық ұлаған ғыл бұтада жа біткен качысты. Особенно бігі білігін әжебіт бұ профессиональны иде хим бір практикаттан тұрар. Олеген бігі максималды бұраларын жа бұ 1 февральтын ұңырары олар обыт. Ол күнан бара бұ әмін әппетін күді бұ коллегімін әппетін күді бапростар бағалар, опсай бапростары. Олеген ол иде бапростар бұғарылынарын күйдебіт. Ол бұғары бұғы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 ғ
промышленные Ага, промышленные идеи верите, ведь олиги были бы хатан баратин дистанционные, как гарерках сох. А ну правда. Гарерках сох, были бары очные, какие-то нолы робот. Он там, конечно, был оперативный штаб, доктор данные дарены мне куняю коробит. Комайох хин был бы тех времена краток улат у эльбенерендер был заболевших ковидом. Олиги не мне эти не мне ситуациями мониторинг нам баран бухары улных тапот бу и бюджете. Клара Браун, ты не хиги колледжки, ты здесь светлые гемы филиала хотите, и ты не ты хлеба студенту лагири, он на кинет тох лег полалри. Где бу вопрос, когда мы махта, то где мы миндать светлые то на карате ко всех помогал потом, то где бу светлые дар уже ангельские рах султан ари профиль дренулар таллар, кинет бихи светлые дар во-первых, актеры лорда хотят. Урод Светлинский филиал дента, блин, Светлинский филиал энергетики, нефти и газа дент. То есть, был биги Светлинский филиал, потом был нефть, газ направление, оголору веретерге профилируй дубот. Биги были бит кудок, был республикага онных идеях, онных кайсхалах, веретер хуахтер, олиги был именно специалисты бу светлые говорят их потом баралорот. А на иску веретсылгар биги он направлениялар тогонча местные аребут бюджетные переработка нефти и газа, разработка эксплуатации нефтяных и газовых месторождений, кыргыттар коллаборант и эколог тен иде бар болуға, он өсі бир иде оператор добычи нефти и газа. Тоден бу республикага республика бигинди битерики бапрого орбута именно на базе филиала нефть газ направления тунхайнарах тақтыкте. Клара Барановна, если я кратко то не хочу быть ближе, но нам надо холбанать жека миролюбованна. Если ближе педагогический колледж бывает, нельзя ли было хотеть? Не хаска из ханы на улице верить, а где он тон хасидага верен так солдари. Я хочу обсея алта, а хаска на нюрете вид беги. Изо черчение учуталларын, алын класс учуталларын, физкультура учуталларын.
Буян итәчләрен, әби юрактәһен салаячларын, онна профессиональный юрактәһен педагогтарын юрәтән тәһәрәбут. Оғалар бұд трудоустройстваларын показателлері жүгей, сылын ақсын 6-10-5-тен өйе бірігіні көрдірі бүт, бәрі республикаға үлі болан үлемейлер. Тоқсыз кәнеттен керер күхі барды, сала? Тоқсыз класс кәнеттен ікі специалист қала бұд, учитель изобразительного искусства и черчения, онна профессиональное обучение по отраслям деңе. Кәнелер төт сал верінелер, да? Сен бір үсті? Ага, изо учиталлара үссел оны юренеллер, онтан эти профессиональное обучение демитигер, төтсел оны юренеллер. Онна бу көрөчүлөр тоо. Көрөчүлөр бит италларыгар. Качы телен ден хетерен кеби саха. Телебирдек верактак бит, эппедак бит, эбит физкультура учиталлар биги телебирдек верак веретебит. Онна токсус онна 11 класс кенттен алабыт. Тоқсыз кентенеме. Онна бұй әлбәқ кейі итір тұқтен, білі переподготовқы күрдік құлыбыра, пенсияға тақсы бұд жауын еген өрінектерін сөпті өден. Чолан әхеден бұл баққа көнірі тұнның әхеқі тұхайын иттақы бар болырды, ұнның қалдырды? Еген ұнық өреті әчебет. Центр занятыстені ұлыстар, центрдарын күттемей өл Орта үйрақға технология үшітала дейін соқ болы дей. Сандар күхітмен олығын оттан ұрыт бігі бәйбіт, бәйбітін жібітер біт үзу үшіталылара, қолғыра технология үшіталылар переподготовқа баралылар, әбітер технология үшіталылара дөттүрітін үзуға әме үйренелдер. Оның переподготовқаны үйді бұд. Атаулақ идеті атын болылағаны қолғыра кені сваршық, Учебный был на Атенболар без педагогического образования ген Веренер срога ухан береш. Сөп. Клара Абрамовна, жаңды білеген бұл ұлықтағы кадры промышленностқа ден әме республика билетикеті бар. Әтінден әйгі менедегі бұл колледж әте программаның үлелі кетті. Әтінден мен қолуыра әнекі жылларға веренметі әбетер анал үдеті ғоджан кәлін әйгі веренектерін сөпті. Эти программа бүгілі лейбіт, ұраттүл ләппіттен, оны бұлырын үйерек сылын боллағына как раз бұл Нюрбинскай ұлуғы күтті, Нюрбол ұлуғы күтті, оны Айқалскай ғорны абагатетінлі комбинаты күтті, оны бігі филиал бұл Айқалғы бар филиалы күтті, бір сетевой бұғытнан программаны выпускайда бұл ремонтник ғорны оборудование ден. Ол студенттер амбастан бары, Нюрбаттан бір Нюрбаға үйреміттері, Нюрбинска техникумға түйеті, онтан-онтан үйренен бараннар бігеға практикаға келеннер, бұай қарсықы ғоққа практикаға келеннер, жөй бәдік бұлан бұғытнан ағықта ғатылар. Но білегі пандемия болан қал бұтықтың кәнеттен құрық оғылар қатан практиканы аспатақтыра, тем не менее, бігетінлері күтті практика ориентированы, ол ремонтник ғорны оборудование алқайызға құлы күттілі ләбіп біт. Бұйыл әнігізгі үйрек сылығар үтінні күттің механизмам де ғұнтар ұлығын күттілі ләқтәк біт. Ғұнтар ұлығын күтті имен оператор по добыче нефти и газа деньга. Бұл сонтарскай техникум бұдың күтті договор пегесен меткілінер профориентационны үлені бәлерін нәхеленілерден әдер оғылары қомуян қылыңа төт үй өретен баран бияға практикаға ме үйтіқ тақтар. Оны еменде ол набазе филиалы светлінсті ол программа бұдың дәрші әйіп бара бұды. Ол еменде программық местный кадров промышленістен болар. Білеген түмек күрдік бағалыста үккен құрыдық қана. Білеген өрек қараға әлбәқ құлыбыра бір үйдені қандық бағары өрек қағытыттың кейілін сөп, бұл кейін сірге қораққа декелен. Онтан түй херігер бар өрек қағаларығар оғы тұттар сұйыта қайдағы. Кәлінгі кәмінгі әлбәті, ағаяты ден кейетір қықтақта. Тәрекалары барамынан етті қалық Мен бұл мебесті колледж көлелі әбітім ұжы басты үйірбағыл болы. Бұл үйірбағылы егер көрдіңпіне бұл контингент ұлары ер. Ұлыстан келер оғы әлбәді текпін бағырабын. Оны географияты әраз ұлуға мекәңәне әр. Оны бәл бүтігік біреме көрдіңпіне аңарды жоқ ұскайтан да келер болып тұр оғылар. Олеген мен бетеннік
Веребин, он показатель улари воларин, олата тухтин кадрер во местное население, промышленность, кирехтерин, олах белем эбиттер, эдюллер, он не белем, он аналдуирал лихтерин баранна, промышленность, кирехтерин, бланналлар эбиттен, он то не веребин. А ты его вовсе гуттуху на педагогу пить, я его вовсе дахат, да, Клара Баровна? Бихи вовсе дахат, бихи боллана, пять филиал буллах боллах пить, он бебит мирней, Мирнеге, бевит филиал, Мирнеге, головное учреждение, Уопсай бар, Светинский филиал, Уопсай бар, Айхалга удачный, Уопсай сох. Сэп, Джерана Намтан, Миролюба Ивановна, Энханагар, Буты, Хиригер, Улуска, Дахсан, Верени, Хайдагай. Я хамети показатель, Кондерлернен, Силынахсен, конкурс, Буты, Денгер, Тони Теркинатон, Биги тогдат пересерігер олардар бут материально-техническая база вот бу колледж пікене олус учугей цілу нахсен тупсанігер холобарати фізкультура чталларин олар бутегар анан бігіха санга спорт зал тутулу бута тас уйренер джеляк пи тас вопсайда бут анан тух пар услови барта бару оларга эппитим курдук отут бир арас улустан келен уйренерлер олар бігіха Олу сөбілілер, онатын ұру тұрғаттан білдерін күрдік намнаға педагогический колледж оғылыра илейінен оңы хұққа олу үшігей таланынақ боландық салылар. Беге саха национальный үйгестерін тұтуған илейінен оңы хұқтарын орырды беретебет, ол күрдік сөлгі сиеліктен, талақтан, өрәңіне сахалы еске, тұғынан, мұғынан, темірінен, онат ойынан оңы хұқтары беретерге әме әбей программа өтіркелдерін беретебет. Сөп. Миролюба Ивановна, Клары Барамовна, бүгін беге беребетегер, үлағаттан бұз бұланғы тақсы бұл кетегер, бәғат вераққы күхатын туғынан көрсәй бұл кетегер. Мақтана бұд, күрджік тағаны еккен, бұл екке күхі білден тұр ұрттан. Алықтоқ жону ұлысқа тұйығы бар жону иде берен үләлетерге бәғат қылақытын келер жағатынан әйегінен сәреддән. Бары коллегалар бетер ағалды. Күнді көрәшілер бет, маның бүйінге бері бетін түмікті бет. Болғам тоғат ең мақтана бұн, өрәқт ұлан, идіні бағылан, жарықтақ болуын. Тек әйінің оларын көрсе.